Арҵаҩратә-ҟазаратә школ алахәылацәа иаарту аурок мҩаԥыргеит ахәыҷбаҳча аеҵәаҿы. Атема аԥсуара иазкын, ирылацәажәеит аԥсуа жәлар рмилаҭтә традициақәа, насгьы ахымҩаԥгашьа. Ахәыҷқәа рықәра шмаҷугьы ахәаԥшыҩцәа иддырбеит ибеиоу апрограмма, ирыԥхьеит еиуеиԥшым ажәеинраалақәа, ажәлар рҵасқәа ирзааҭгылеит, рмилаҭтә маҭәа аелементқәа аадырԥшит. Арҵаҩратә-ҟазаратә школ ари есышықәса имҩаԥысуа проектуп. Еиднакылоит Аԥсни Урыстәылеи рырҵаҩцәа. Ари аус хықәкыс иамоуп арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара. Уи азыҳәан Урыстәылантәи рколлегацәеи дареи аус еицыруеит. Сынтәа хәышықәса ҵуеит аҟазаратә школ еиҿкаауижьҭеи. Есышықәса абыржәы аанеиԥш иаҳҭаауеит асасцәа Урыстәылантәи. Абар хәышықәсоуп. Сынтәатәи иубилеитә шықәсоуп. Иаауеит Тамбовынтәи, Нижни Новгородынтәи, Самарантәи, сынтәа иаҳҭоуп Самараа. Нижни Новгородгьы ҳҭоуп. Ахәыҷбаҳча акурсқәа ҳахысуеит аҩбатәи ашкол аҿы. Аха сара исҭаххеит ҳаԥсуара аҵакы деилсыркаарц, убри аҟынтәи ахәыҷбаҳча Еҵәаџьааҿы имҩаԥаагеит аурыс гәыԥ аҿы аԥсуара закәу. Ахәыҷқәа, сгәы иаанагоит, зегьы иацԥыҳәаны, ари еиҳабыратә гәыԥуп, ахәыҷқәа урысцәоуп, аха ҳаԥсуара иаҵанакуа, аԥсуара иаҵанакуа, абри деилыркааны, абасала иахьа имҩаԥаагеит ҳасасцәа алархәны. Иаарту аурок даҭааит Самаратәи арҵаҩгьы. Лара аҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи иҟарҵаз адкылара бзиа азы ҭабуп ҳәа ралҳәеит. Иара убас иазгәалҭеит ахәыҷқәа рдыррақәа шыҳараку, насгьы ахәыҷқәа ишыхәыҷу амилаҭтә традициақәа реиқәырхара, рызнагара аус аҵак ду шамоу. Мы с вами закладываем те аспекты, которые необходимы для развития всего государства. И отрадно, что огромное значение уделяется патриотизму, потому что без патриотизма, коллеги, мы никуда. Самодостаточность, самобытность страны, её крайне важно сохранить, даже в условиях небольшого количества населения. Я думаю, что, несмотря на то, что сохраняем самобытность, внедряем новые методики, пробуем, апробируем. Огромное спасибо институту, потому что вы знаете, как это сделать. Спасибо коллегам, что вы слышите рекомендации. И я надеюсь, что в тесной связке мы с вами продолжим работу и будем делиться опытом. Очень на это надеюсь. Аурок хрыкәшан ахәыҷқәеи насгьы ааӡаҩцәеи инарыгӡаз амилаҭтә кәашарала. Дамеи Акшба, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.